Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan pale vialte hna Happy Father's Day. Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh. Chungkhar ah pa dirhmun in na kan din na kan dirpiak. Khua le ram ca pa dirhmun na kan dirpiak. U le nau vialte hna na miphun ca zong ah pa dirhmun nan kan dirpiak. CBC Khrihfabu ca zong ah pa dirhmun nan kan dirpiak hna i nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe cio hna seh ti kha pakhatnak ah hun chim ta ka duhmi si. Tuchun ah pale ni ah hin thawngṭha ruat hna si tiah ka duhmi ka hung tlangtar cu nunchan ti khi si ko. Nunchan ti khi si. Nunchan hi chungkhar dirhmun in siseh, nu le va dirhmun in siseh, cun pa dirhmun zong in siseh, nu dirhmun zong in siseh, fanu fapa dirhmun zong siseh, nangmah le keimah pumpak dirhmun zong siseh, tuzing ka caan ah hin kan nunchan hi zeidah a si timi thawngṭha hi i ruah hna si law ti kha chim ta ka duh. Pa timi pakhat van lak i van chim si loin pa lawng hmanh khi si loin a chungkhar huap level deuh khin kau deuh vak in van chim le i thazaang van lak ding hi tu ni ka van i timhlamh mi a si ti kha pakhatnak ah van chim van langhter ta ka duhmi si. Cathiang rel si law Joshua a ngan pa 24 a hme 15 kan dihlak ah rel khomi cu hmun khat rel hna sih. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu thim u. Tiva khatlei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah nan ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhatnak bik ah pa le kong le nu le kong le a chungkhur kha le nunchan timi kong ka chim hlan ah honfian a hau hmasami a um. Cucu honfian a haumi cu stewardship timi hi si. Stewardship timi cu thil kengtu kan ti la maw? Asiloah chawkengtu ti zong a kan lehpiak. Kan nih nih chawkengtu kan ti paoh khin phaisa tlang rumro khi kan mitthlam ah cuang e. Bible nih chawkengtu a ti tikah cun a phaisa khi si ti lo. Phaisa zong ai tel, a zeizong vialte kha ai tel dih le. Cucaah stewardship timi a sullam cu thil kengtu, thil zohkhenhtu ti khi a kan cawnpiakmi a hung si. Cucaah a pakhatnak ah stewardship timi cu thil kengtu, chawkengtu ti a si. A sullam cu zeidah si kan ti si ahcun Genesis a ngan 2 a hme 15. Hika zawn ah a kan cawnpiakmi cu cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chia. Pathian in vawlei a rak ser ah hin, Pathian nih vawlei a rak ser ah hin, Pathian nih Evi le Adam a rak ser hna hin, Pathian nih Eden dum a rak ser ah hin, ṭuanvo ah minung sinah a rak pek colhmi cu dum kha zeiti na thlawh lai ti, zeiti na zohkhenh lai ti. Cucaah Pathian nih hin vawlei le a chung i ummi vialte zeizong vialtu zohkhenhtu le tawlreltu ding le tlangtlatu ding ah hin Pathian nih minung hi ṭuanvo kan pek timi stewardship timi a sullam cu si. Chawkengtu kan timi a sullam cu a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Mah hi chawkengtu ah hin zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun a pakhatnak chawkengtu i kan fiannak ding ah hin inntung pali um. Principle pali ka ti lai cu the principle of stewardship tiah an kawh i inntung tung li um. A tung khatnak cu zeidah si kan ti si ahcun ownership timi kan fian a hau. Ownership timi cu zeidah si ti si ahcun a ngeitu timi fian ta hau. Chawkengtu ṭha na si khawhnak ah chawkengtu kong kan fian khawhnak hnga ding caah fian dingmi inntung tung li um a tlawm bik. Mah cu a tung khatnak cu pakhatnak cu zei si kan si ownership. Ownership kan timi cu zeidah si? Psalm 24 a hme pakhat ah vawlei le a chung i ummi thil vialte hi Bawipa ta an si dih. Vawlei le a chung i ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Cucaah pakhatnak ah kan dihlak in kan fian dingmi cu ngeihmi pakhat hmanh na rak ngei lo ti hi si. Nihin i ka ngeih na timi ka thil e, ka inn e, ka lo e, ka motor e, ka nupi e, ka fale, ka pasal e, ka nunnak e na ti lengmang mi hi pakhat hmanh na ta si lo. Na ngeihmi hi deh kha zong vawlei cung ah um lo. Na nunnak zong nangmah ta si lo. Cucaah kan ngeihmi cu zei a si? Zeihmanh kan ngei lo. Zeizong vialte a dihlak a ngeitu hi Pathian a si ti hi Salm cauk nih a kan cawnpiak i kan Bible ca chim dah cun a tam tuk. Chim ding tampi um cute cun pakhatnak ah na fian ding hi pakhatnak ah hon chim ta ka duh si. A pahnihnak cu responsibility ti Pathian nih a chawkengtu le a sinum ceu ah khin a kan hmanmi kan si. U le nau hna responsibility ah ka hon ṭial ti lo. Mathai 23, Mathai 24, Mathai 25. Dal thumnak chungah hin responsibility timi stewardship kong he chawkeng te kong he ṭuanvo a kan pek. Ṭuanvo ah tahchunhnak a langhtermi cu mirum pa a um le a ti, sinum a um a ti. Cucaah mirum pa a thil vialte a tangka in a lo a minung vialte a zeizong vialte a ngeihmi kha zeiti a sinum pa kha na zohkhenh lai, ṭha tein na ṭhekkhiar lai, na zohkhenh lai aw ti kha ṭuanvo a pek ta. Mirum pa khua tlawng ah ai thawh ti. Thong nga, thong hnih, thong khat pa kan ti lengmang mi kan tlangtar vialte zong kha zeiti sal pawl kha zohkhenh hna u, karhter u, ṭha tein zohkhenh hna u tiah ṭuanvo a pek hna. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun nihin ni caan ah hin na nupi hi Bawipa ta a si i Pathian duhning te zohkhenh dingah kan pale hna Pathian nih nupi le te kan hrawmmi kan si. Nangmah diriamternak ca men ah Bawipa nih pekmi si lo. Na fanu le na fapa zong hi ṭhan ṭha tuahter dingah Bawipa nih an pekmi si lo. Na fanu na fapa nunnak ah aho ta na si? Pathian ta a si. Cu na fanu le na fapa hna cu zoh hna la khenh hna ti hi Bawipa nih a kan pekmi si. U le nau hna, Pathian nih vawlei cungah kum 40, kum 30, kum 60, kum 70 an pekmi na nunnak te zong hi Pathian ta a si caah ra ṭhan lai, a lak ṭhan te lai i cu chung te cu hi nunnak kum kan pekmi te hi zohkhenh awh ti hi Pathian nih ṭuanvo kan pekmi si. Vawlei nan bank i checking ah maw, saving ah maw, nan tangka vialte zong ngaingai tek ti lo ahcun Bawipa ta a si, Bawipa nih chaw le va kan pek a ti. Ni ni caan i na fimnak na siamnak vialte zong hi Bawipa ta lawngte a si, zohkhenh tiah a kan fialmi ṭuanvo ngeitu zohkhenhtu ceu khi kan si ti hi langhter ta ka duh ṭhanmi si. A pathumnak cu Pathian chaw cu zumhtlak tein a kengmi kan si maw timi kha accountability timi kha zumhtlak tein chakengtu ṭha kan si maw ti kha a pali thumnak i a tungtlang pakhat cu si. Rom ngan 14 a hme 12 zoh law cucaah kan dihlak hin Pathian hmaiah kan kong kha kan i chim cio a herh lai ti. Ni ne khat khat in hin zumtu vialte nangmah le keimah hi kai ummi vialte hi kan thi te la le kan dihlak tein Pa Pathian hmaika kan chuak te la le zeidah kan tuah lai ti? Kan tuahmi thil vialte vawlei cung i kan kenmi thilri vialte kan cawlcanghnak vialte kha Bawipa hmai ah ahohmanh nih kan chimpiak lai lo, kanmah tein kan i chim cio te lai ti. Cucaah cun Pathian chaw na kennak ah hin, Pathian thil na kennak ah hin, nai fatin na nunnak te timi nunnak nai kenmi ti hmanh hi zumhtlak tein na hmang maw ti hi a pathumnak i a kan cawnpiakmi. Thong a pa nih zumhtlak tein kan i thong nga chuahpi, thong hnih nih thong hnih a chuahpi, thong khat nih thong khat a chuahpi bantuk te ka si. A donghnak bik ahcun zeiti cu bantuk vialte cu ti reward laksawng kan pek hna lai ti kha ah Bible ca nih a kan kamhmi a si. Zumhtlak sal ṭha nangmah cu thong nga na kenmi hmanh ah zumh na tlak caah a dang thong nga kengtu thong hra kengtu kan ser lai ti. Thong hnih ah zumh na tlak caah a dang thong hnih kan chap ṭhan lai ti. Sihmanhsehlaw thong khat kha zumh na tlak lo caah hin na ngeihmi hmanh kha kan chuh lai. Cucaah Kolose ngan 3 23 24 kong ah kan hmuhmi cu zei thil nan tuah hmanh ah minung ca ka tuah ti si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u ti. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai zong kha philh hlah u. A mi caah a chiahmi laksawng zong kha an pek hna lai. A rian nan ṭuan taktakmi Bawi cu Khrih kha pei a si cu. Cucaah a pahnihnak i ka hon chim duhmi cu a tungtlang piak zeizong vialte hi Bawipa ta an si ti kan theih a hau i kannih cu a chawkengtu men khi kan si ti kan theih hau i chaw kan kennak ah zumhtlak in kan keng maw ti kha kan theih a hau i a donghnak bik ahcun kan kenmi kan ṭuan man vialte zong hi Bawipa nih laksawng kan pek te lai ti kha a pahnihnak i chawkengnak kong ah chim ka duh. A pathumnak kong ah hon chim ṭhan ka hon duhmi cu zei si kan ti si ahcun zei bantuk dah kan ken ciomi kan chaw cu si, Pathian thilri kan kenmi cu si. Pakhat ah time na caan na nunnak hi Pathian ta a si, Pathian thil, Pathian chaw a si. Cucaah u le nau na nihin ni caan ah hin na nunnak na caan vialte hi Bawipa ta dawh si. Ni tuzing ka car ah chim ka duhmi cu Pathian ka pek ti hi chim ti hlah si ti ka duh. Bia i chimnak ahcun ka pek ti cu um tawn nain na thinlung ah cun ti hlah seh ti ka duhmi cu hi si. Tuni caan ah chimh ka duhmi hna le hrawm kan duhmi hna cu Pathian hi pakhat zong na pekmi um lo. Na lai cheuhra cheukhat ka pek na ti na pe lo. Thawhlawm ka pek na ti na pe lo. Ka caan ka pek na ti na pe lo. Na ngaihmi um lo cu a ta su. Kan Khrihfabu ah treasurer hi ngunte si. Ngunte Khrihfabu chaw le va tangka vialte kan tlaihpiaktu a si. Check ṭial tikah khan ngunte nih kan pek hna ti seh law nan zeitindah nan ruah lai si lo cu. Khrihfabu tangka vialte a tlaitu ceu khi si. Khrihfabu tangka vialte kha Khrihfabu nih a herh a ti ahcun check ṭial kha rian si. Check ṭial kha rian si. Amah nih va khiak len ding um lo. Ka siang lo, ka ṭial kho lo ti ding zong um lo. Zeicahtiah a ngeitu si lo. A ngeitu Khrihfabu nih a herh tian ting kha zong ṭial lai, thonghra zong ṭial lai, thongkul zong ṭial lai. Amah lei kap in ka siang lo tinak nawl zong a ngei lo i ei lo tinak nawl zong a ngei lo. Khrihfabu tangka a si caah Khrihfabu nih nan herhnak poah nan hman ding si. Cucu kan pek hna ti awk ṭha lo. Ngunte nih chakcia taka sia thlang taka kan pek a ti kho lo. He kha nubu pawl tangka thongkul kan pek hna hi aw a ti kho lo. Zeicahtiah a ta si lo cu. A rian cu check ṭial i kan sin i phakter lawnglawng kha rian si. Cu ve bantukin kan ngeihmi hi kan ta um lo caah Bawipa kan pek kan ti lengmang caah pek nan har tuk cu kan har tuk cu. Kha zei nangmah ta kha Pathian nih ka zaangfah ko zei kan ti hna ka ṭhen ve ko ti an halmi ka daw kan lawhter cu. Na caan zong hi Pathian ta si caah nangmah nih amah nih a duh tuk pa lak mai ko la. Atu cu kanmah tu kha a ngeitu kan lo le Pathian tu khi tarawng sa bantuk mihal tu a lo le kan i ruat ta. Cheuhra cheukhat thawh lai hna fak pin khua hna kan ruat ta hei ti bantuk. Thawhlawm thawh lai hna in fak pin khua kan ruat ta ti bantuk. I pum lai hna in kan i tuak ta hei ti bantuk. Kan caan tete pek lan hna kan i ruat ta. A ngaingai cu Bawipa ta a si ti thei la cu Bawipa sinah pek lunglawm ten na pek kho lai. Inn bil hi thlachiar te hi a tla peng le inn bil pek hi kai harh lo. A ruang cu kai harh lo nak ka chim hna lai maw? Bank inn a si ti kha ka fiang cu. Ka inn hi a leiba in ka cawkmi si caah bank ta a si caah bank i a ka halmi paohpaoh hi ṭial i pek kha kai harh lo. Siang lo phun zong kum lo. I herh ngai phun zong khin va tuak va tan lin zong kum lo. A um lo caah cun do hmanh ka cawi la ka pek la. Zeicahtiah keimah ta si lo. Cucaah ka langhter ka duhmi cu na caan hi nangmah ta zong si lo. Na nunnak hi nangmah ta zong a si lo. Pathian ta a si ti hi chim ta ka duh. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantuk um hlah u, mifim bantuk in um u. Atu kan nikhua caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmang u ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. A pahnihnak ah zei si kan ti si ahcun Peter kuat khat ngan pali he pahra Pathian laksawng keng tu ṭha bantukin Pathian sin in nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ca hmang cio a ti. Nihin i fimnak, thiamnak, hngalhnak kan timi vialte, thil ti khawhnak kan ngeihmi vialte, kan hmuhmi vialte hi Pathian sinin a kan kentermi lawngte si. Pahrang kan hmuhmi vialte Pathian sinin kan hmuhmi lawngte si. Cucaah na fimnak he ca dah na hman lai? Na thiamnak ho ca dah na hman lai? Na thil ti khawhnak ho ca dah na hman lai? Pathian ca na hman lai. Bawipa ca kan hman lai. Nangmah phorhlawtnak ca hmang hlah. Nangmah uahnak ca hmang hlah. Nangmah larnak ca lawng ah hmang hlah. Zeicahtiah Pathian ta si duh tik pa lak khawh mi si. Aw ṭhami zong hi uah kan um lo. Zan khat ah kan aw ping kho, kan aw rawk kho. Muidaw zong hi uah kan um lo. Zan khat ah kan mui rawk kho dih. Mirum zong hi uah kan um lo. Job nikhat ah a ngeihmi vialte a dihlak na lo dih. A fanu fapa an lo dih. A ngeihmi steel chaw le va vialte an lo dih. Nikhat te ah hin suimilam pakhat ah hin na fimnak, na thiamnak, na rumnak, na chawva, na fanu e, na fapa e ti kan i phorhlawtmi vialte hi a dihlak na lo khomi lawngte an si. Pathian nih hin a hei kan kenter sawhmi lawng a si. Cucaah nihin i kan i uah ding khi pakhat zong um lo ti kha Bible nih a kan cawnpiak mi si. Na chawva phungtluk bia kan zoh tikah na chawva vialte zong hi Pathian nih an pekmi, an kentermi lawnglawng si. Culawng cu si lo, pawngkam vialte kan vawleipi le a pawng i ummi vialte a zeizong vialte dum chung ummi a zeizong vialte kha zohkhenh tiah Adam a ti bantukin cu vialte hi vawlei thilri vialte le a zeizong vialte hi Pathian ta lawngte a kan kentermi lawngte a si ti kha chim ta ka duh si. Kha kan sermon chungah hon lut thluahmah cang sila pakhatnak i cucu stewardship kong fianter ka duh si. Kha ca khan pakhatnak ah Zei ruangah dah Pathian nih cu vialte cu a tuah kan ti si ahcun pakhatnak bik cu Pathian sunparnak ca tuahmi si. Korin kuat khat ngan pahra 31 kan zoh tikah a si ko sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in zeiti Pathian thangṭhatnak caah si ko seh. Ni ni caan ah siang nan va kai zongah rian nan ṭuan zongah nan din zongah nan ei zongah zei bantuk nan tuah hmanh ah hin a dihlak i the end goal a dih nongnak bik i a phi taktak a vai timmi le a hei phakter a duhmi cu Pathian sunparnak ca lawng te siseh ti hi Pathian nih a tuahmi si a ti. Cucaah cun vawlei cung vialte le van le vawlei zeizong vialte Bawipa nih a ser ah hin zeidah a langhter duh ti si ahcun Khrih sunparnak Pathian sunparnak ca kha Bawipa nih ai timhmi a si. A pahnihnak i ai timhmi cu zeidah si kan ti si ahcun vawlei cung khuazakip ah hin Pathian pennak a tlun khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a timh si. Khrih sunparnak a pek lai te. A pahnihnak ah na pawng na kam i ummi vialte miphun vialte nih Khrih sunparnak an hmuh khawhnak hnga le Pathian ram Pathian pennak a kauh khawhnak hnga ding caah hin dakaw Pathian nih cu thil vialte a tuahnak cu a si cu. Pathumnak cu zeidah si kan ti si ahcun midang nih midang nunnak ah pennak chung an luh khawhnak hnga ca dingah a si ti hi a kan cawnpiakmi pakhatnak i hon fian van langhter ka duh si. Kha kan fiang pakhatnak kan fianmi cu zeizong vialte hi Pathian nih amah sunparnak caah a ser. Zeizong vialte hi Khrih pennak ca Pathian pennak ca Bawipa nih a ser. Mi vialte nih khamhnak an hmuhnak hnga ding ca Bawipa nih a kan serpiakmi a si. Nangmah le keimah nih ngeihmi pakhat hmanh kan ngei lo. Kannih cu thil kengtu sisawh men thezara sisawh bantuk khi kan si. Kannih cu Pathian chaw a hong keng sawhtu ceu khi kan si. Ti hi tutan ah kan hon fiang. Kha tutan i ka message ah van kal ka duhmi cu Pathian nih hin vawlei cungah hin bu pathum a ser an ti. Pakhatnak a sermi cu ka chim lengmang kha zei si? Nu le va family timi hi Bawipa nih hin a ser an ti. Pahnihnak i a sermi cu zeidah si kan ti si ahcun cozah mibu society timi cozah he a ser e ti. A pathumnak i a sermi cu zei si? Khrihfabu a ser e ti. Pathian nih three institution timi Pathian nih bu pathum a ser an ti. Mah cu bu pathum a sermi cu zeicahdah ai tim ti sian pakhatnak bik ai timmi cu tunai kan Khrih sunparnak caah khan a si. Pathian pennak langhternak ding caah a si. Pathian sunparnak, Pathian ramkonak ca dingah Bawipa nih ai timhmi a si. Cucaah zoh law kan Bible caah kan zoh tikah hin Bible cu chung kan hmuhmi cu Pathian nih biakamnak a tuah tikah Evi le Adam tefa tampi nan ngei lai ti cu tefa tampi nan ngei lai le vawlei cungah khuazaram kip ah khin Khrih sunparnak Pathian sunparnak nan langhter lai ti Adam le Evi in Bawipa nih hin a chim cu Adam rian cu Evi rian cu Khrih sunparnak langhter a si. Cun kha family khan Pathian nih a pennak ser a duh cu. Pahnihnak ah zoh Noah vawlei history vialte vawlei tuanbia vialte misual mi vialte hna a ṭawl dih le Noah le a tefa hmang an ti cu vawlei ah kar u law Pathian pennak dir u a ti kha Noah family Bawipa nih plan a sui cu. A pathumnak zoh u law Abraham nangmah cu vawlei ah thil si zat van ah arfi zat in te le fa kan kan pek lai Pathian sunpar le ngannak nan langhter lai ti Abraham in a kan kamh su. Culawng silo Isaac miphun phun 12 Isak chung i a rak chuak dingmi miphun phun 12 mangin Pathian pennak pi hi vawlei cungah hin dawk karhter timh cu. Jacob Israel thar in Israel thar in Pathian pennak a tefa vialte karhter a timh cu. Moses sal Egypt char in Israel vialte chuahter i Israel mi vialte a chuakmi vialte in Kanaan ah lu i Pathian sunpar le ngannak langhter ding a timhmi cu. David David ci ruang mang in Pathian pennak ser a timh cu. Jesuh Khrih Jesuh Khrih a zummi vialte fanu fapa nangmah le keimah zumtu vialte hmang in zeiti Pathian pennak vawlei ah ser a timh. Khrihfabu in Pathian pennak ser a timh. Cucaah cun Pathian nih hin chungkhar a ser ah hin dawh Pathian sunpar le ngannak caah hin Bawipa nih hin a ser cu. Kha langhter ka duh. Vawleicung vialte nih hin a ngaingai te ti lo cun rum nan duh viar ko cu, kan duh viar ko cu. Tangka ngeih duh lomi um ho dah um. Tangka ngeih kan duh, chaw le va ngeih kan duh. Fanu fapa ṭha ngeih kan duh. Si khomi siseh ti kan duh, mifim mi si kan duh. Mi zei paoh nih an duh dah haw u le nau hna. Sihmanhsehlaw mi zei paoh nih Khrih sunparnak langhter an i tim lo. Vawlei cungah hin ka chim cang ka nawl lai. Nika te hna, arfi te hna, thlapa te hna nih sermi thil vialte nih zeiti Pathian sunparnak an langhter ti. Sihmanhsehlaw minung tu nih hin Pathian sunparnak an langhter lo. Minung tu Jesuh Khrih a zum a timi nih hin sunparnak ca nun kan i tim lo. Pathian ka zum a timi chungkhur khar pa le hna nih sunparnak ca nun kan i tim lo. Nu le zong nih kan i tim lo. Fanu le fapa zong kan i tim lo. A chungkhur khar hrim kan i tim lo. U le nau hna, ai hrawnghrang nu le va ai ṭhiummi kan tam pah. Chungkhar dirhmi te kan um kan i lawm tuk. Asinain nan theih ding cu nan i um le cangka khin he chitlaw ka kip lo a rian kan ṭuan le tangka tawk le cheng kan hmu la ti khin nan i um hnawh chan si lo. Pathian nih marriage timi ṭhitumnak a ser hnawh chan si lo. Nu le va kan i ummi chungkhur khar kan dinmi cu kan nih chungkhur khar hmang Khrih sunparnak kan langhter ve lai Bawipa ca kan nung ve lai ti hi kan i timh hnawh chan si u le nau hna. U le nau hna tuak hmanh si. Jason tuanbia ka chim lengmang ka nolh lai. Jason American ram i ummi pa a si. Kawlram ah Pathian sunparnak langhter ding ah a rak ra i lampi ah a nupi en a thi cu. Lampi ah rai i fan ciammam le a nupi thla thum reng lo an rau i lampi ah Jason i a nupi bak a thi ee. Lampi ah a fanu Roger William kan timi kha thlariat te a simi kha a thi. Cu ni hnu ah cun a fanu pakhat a simi Elizabeth timi kha kum hnih a si a thi. A nupi a thi, a fanu le pahnih, a pakhatnak a nupi Jason i te chungkhur kar an pathum bakin an thi. A pahnihnak ah Sarah he an um. Sarah he an um i fa paruk an nei. Fa paruk an nei i a fanu Sarah en ti an kawhmi nu te bawhte a si na thi. A fanu Elnathan Johnson Jackson ti an kawhmi hi bawhte in a si na thi ṭhiamṭhiam i Sarah zong cu thongkhat le zariat le sawmli le kum ah a nupi pahnihnak a thi i Jackson nih a nupi le pahnih an nunnak a thi. Jackson a fale minung pali an nunnak a thi. Minung paruk a fale an thi, a nupi pahnih an thi, amah zong a thi. Minung lei mit hmuh ahcun cu hna chungkhur khar zaangfak te an si ti awk kha si. Cu hna chungkhur khar Pathian nih thlaw chuah ruah an rum thluahmah lai ti khi lo nain a si lo. Sihmanhsehlaw an nunnak ca thi harnak phun zakip nih cun a den hna nain Khrih sunparnak ca nungmi an si u le nau hna. Cu hna tefa cu pei nihin hi nangmah le keimah he kan hon si cu le nau hna. Vancung khua zeitluk in dak lunglawmhnak a hei lian ngan la le zumtlak sal ṭha ka fapa rak ra. Vawlei cungah hin na nupi a na sung ko ee. Na fanu le na fapa na sung ko nain nupi pahnih tiang na thi nain America ram ah nuam tuk i a ṭhu kho dingmi inn he le hue he ka he ṭhu kho tuk ding na si nain Khrih caah nuntu nai thim i na nun hnawhchan i Khrih caah na nun caah zumhtlak pasal ṭha tiah Bawipa nih a thangṭhat ko lai. U le nau hna, pa le vialte hna, kan fale nih kan upat hna seh ti nan duh ma kan duh cio hmete. Kan nupi le te nih kan upat hna seh ti cu kan duh cio ma duh cio hmete. Asinain zumhtlak pa le kan herh u le nau hna. Fanu le fapa le Khrih sin a phakpitu Jason bantukin zumhnak ah nun hnawhchan ai fiangmi pa le dirhmun hi a biapi tukmi a si ti hi tuni caan ah chim ta ka duh si. Joshua tu nai ka relmi Joshua nih a ti cu a timi hna cu an hun kal i Kanaan ram an lu lai a timi hna cu kha Israel mi hna chim tu atu pho pian phun in la he. Cucaah cun a hlan in nan rak biakmi Pathian kha nan biak lai, nan rak rat hlan i siasal nan rakmi Pathian kha nan biak lai, i ruat u. Sihmanhsehlaw kei le ka family cu ti keimah lawng a ti ma ti hlah, kei le ka chungkhur khar cu a nungmi Pathian lawnglawng hi kan bia lai, rian kan ṭuan lai ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Joshua hi rum a duh hnga lo maw? Joshua hi tangka tam deuh hmu hna duh ve hnga lo maw? Joshua hi lar hna duh ve hnga lo maw? Duh tuk hmete. Sihmanhsehlaw nunchan a fiangmi pa a si. Cucaah kei pa dirhmun cun, kei pasal dirhmun cun ka nupi le ka fale he Khrih sunparnak pek i Khrih ca in nun, Pathian ca in nun hi kan i thim lai. Hihi family nih aa timhmi cu si. U le nau hna, pahnihnak ah chim ka duhmi cu nu le nu le nu le va kong a si. Zoh u, Pathian nih hin a ti, a pakhatnak ah Genesis ngan pahnih hlei riat ah cun Bawipa nih Pathian mipa Bawipa nih oh, Bawipa Pathian nih cun mipa amah lawng i um hi a ṭha lo, hawi le bawmtu ka serpiak lai. Pathian nih hin nu le pa a kan fonh tikah hin ahodah a bawi deuh, ahodah a lu, ahodah a hngawng ti khi a si lo. Kan nih lu le hngawng kan i cu tuk le ar hngawng hna cu nan ei huam nan ei duh huaha lo kan nu le paw zong he kan pa le paw zong ar lu hi nan ei duh huaha lem lo. Ka hei langhter duhmi cu hngawng le lu ah kan hei buai sor si. Pathian nih ser hi a lu le a hngawng kha a biapi a chiahmi si lo. Pathian nih a sermi hnawhchan nu a kan peknak le pa an pek venak hna ruang cu nangmah lawng nih Pathian sunparnak langhter ding a si kho lo. Cucaah cun kan pahnih tein dawh i bawm i Khrih sunparnak ca ṭuanṭi ding in daw Bawipa nih lam kan hruai cu. Zeiruang ah nangmah lawng na si khawh lo, te le fa na ngei kho lo cu. Nu pawl pa lo in te le fa ngei khawh si lo. Pa pawl nu lo in te le fa kan ngei kho lo. Cucaah cun dahawh a tling lomi kha a tlingmi pum ah ser le cu pum hmang cun vawlei ah hin Khrih sunparnak langhter dingah dahawh nu le va a kan fonh ṭhipṭhepmi kan si cu. Te le fa tampi ngei u a ti. Thluachuahnak a pek. Genesis ngan pakhat 27 28 ah zeiti te le fa tampi ngei u a ti cu. Vawlei ah hin nan khat lai, nan ci nan ruang nan tefa an khat lai, Khrih sunparnak an langhter lai a ti. Malakhi zongah Pathian nih nanmah le pum khat le thlarau khat i an ser an ser hna lo maw? Cu bantuk i a tuah cu aa timhmi zeidah a si? Aa timhmi cu Pathian ṭihzahmi fale ngeih kha si. Kan pale hna, kan nule hna, fanu fapa na ngeihmi hi degree PhD zong ah seh tu lio graduation si degree lami phunphun tampi in kan i lawm tuk ko nain Pathian nih hin parenting mit cun na fanu nih zei bantuk degree ngah zongah zeitluk i mirum miṭhawng a si hmanh ah Jesuh Khrih dawtnak a theih ṭung lo le Khrih pennak ca nun lo a si ahcun na fail nu le pa nan rian ngan bik nan tlolh. U le nau hna na tlolh ti hi Bible nih a kan cawnpiak a si. Cucaah ka hon kal deuh a si ahcun nihin i nu le pa nih fanu te hna fapa te hna Bawipa nih a kan pekmi hi zei ruangah dah si kan ti si ahcun Pathian pennak ca a si. Khrih sunparnak ca a si. Kan fanu le kan fapa le hmang in dakaw hmailei vialte Pathian sunpar le nganak a langh khawh nakhnga nu le va i bawm ṭhipṭhep tein Bawipa rian ṭuan ṭi dingah sungkhar ṭhi hruai dingah kan te kan fale vialte hi Khrih hnuzultu ṭha ser dingah Jesuh Khrih a zummi Jesuh Khrih rian ṭuanmi Pathian hnu a zulmi fanu fapa an chuah khawh nakhnga ding caah ṭuanvo a kan pek cu kan pale hna kan ṭuanvo a ngan tuk. Rian hei ṭuan sawsawh men i van lawi i zarkhat pheichak van chuahpi mi an tiang lawng khan a dih lo. Ti saca man ah hi tluk i kan i zuam a si ahcun thlarau ca chinchin ahcun pa le kan khing a ri tuk. Thla hi kan rak cam kho lo tuk kanmah cio zong. Thla fale ti ca rak cam tuk ding kan rak si. Chungkhur khar ca he chat maw tiah Bawipa le ka ba rak ṭhi hruaitu ding mi hna pa le kan rak si. Kan rian a rak ngan hringhran cu tluk i a nganmi rian cu dahawh Bawipa nih a rak kan khinh cu ti hi langhter ṭhan ka duhmi si. Cucaah pa le kan timi cu zei he dah kan i lawh? David Salm hika ca kan zoh bantukin pa le cu David bantukin tukhaltu kan si. Kan fanu le kan fapa le hna hi sahrang chungin misual mi hna kut chungin an tlak sual nak hnga lo ah tukhal ṭha bantuk dakaw pa le hi kan si cu ti hi chim ka duh. Pahnihnak ah pa le cu Solomon bantukin fim chimtu kan si ee. Pa le cu Joseph bantukin kilkamtu zohkhentu kan si ee. Pa le cu Moses bantukin humhaktu zong kan si ee ti. Pa le cu mithiang Paul bantukin sikan thlarau sikan an neih khawh nakhnga lam a hri hruaitu kan si i pa le cu Abraham bantukin zumhnak ah a ṭhi hruaitu chungkhur khar zumhnak ah hmai a kalpitu kan si ee ti chim ta ka duh ṭhan si. U le nau hna va chim rih ka duhmi cu a pathumnak ah fale kong a si. U le nau hna Salm 127 he pali in panga kan zoh tikah mipa nih a no lio i a ngeihmi fapa hna cu zeiti ralkap kut chung can tiang lili thal bantuk an si. Raldohnak hriamnam an si a ti. Nihin ni caan ah hin nangmah le keimah nih cun aw kan innpa zong khi thawngṭha kan chim kho hna lo keimah zong ka si ko. Mirang holh kan thiam lo kan pawngkam zong thawngṭha kan chim kho lo hna nain nihin ni na fanu na fapa nih cun vawlei pi an thawngṭha chim khawh cang la. Satan ral he doh khawh cang lai cu. Cucaah cun dawhaw cu vawlei Satan pennak pi a dotu dingah hin ralkap can tiang bantuk dawh kan fanu le kan fapa an si ai. Cucaah kan nu le hna, kan pa le hna, nanmah he ralkap training a petu trainer nan si. CDF i ka chim si ahcun zeitindah ral nan tuk lai timi training vialte a petu kan si. Cucaah ni ni cara pa le kan dirhmun a ngan tuk, nu le kan dirhmun a ngan tuk. Kan fat kan fale te hi ni fatin ral an dohnak ah, Satan ral an dohnak ah ral an tei khawhnak hnga ding caah trainer nih an tha ṭhawnnak hnga ding caah headset lam exercise tuahpi i ṭhawnter kha nu le pa kan rian ngan taktakmi a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna kan fanu le kan fapa le hna hi zeidah an si kan ti rih a si ahcun kan hmailei dakaw an si. Chin miphun kan timi vialte kan hmailei hi kan fanu le kan fapa kut cung a um, kan fapa le hna nun a um. Na fanu na fapa le nih Chin an tlaihchan ti lo, Lai an tlaihchan ti lo, duh paoh an um ahcun kan future rawk thluahmah, a tlau thluahmah la fiang. Cucaah kan miphun kan future kan hmailei zong hi kan fanu le kan fapa kut ah um i kan biaknak zong hi kan fale kut ah um. Cucaah kan fanu le kan fapa hi kan hmailei pi an si caah kan future kan hmailei pi an si caah hin nu le pa hna cu hmailei pi a tlaitu nan si. Ṭha tein na tlaih na mongh khawh ahcun kan hmailei tluang lai. Sihmanhsehlaw ṭha tein na tlaih khawh ve lo i na thla pador a si ahcun kan hmailei ah accident kan tong colh lai a fiang. Cucaah nu le pa cu the driver of the future hmailei a mawngtu ding motor steering a tlaitu bak kan si ti hi chim ta ka duh. Pathumnak ah chim ta ka duhmi cu fale kong ah langhter ka duhmi cu zei a si kan ti si ahcun kan fale hi kan missionary bantuk an si missionary an si ti hi langhter ta ka duh. U le nau hna zoh hmanh si law Deuteronomy ngan paruk ame paruk pasarih kan zoh tikah Israel mi hna sinah Pathian nih a chimmi bia um. Na fale ka fel tein na cawnpiak hna lai. Na inn chung in na ṭhut ah siseh, lam in na kal ah siseh, na i ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna lai. Khrihfa tuanbia hi khoi kan dah a thawk? Israel na thawk. Sakle mei. Jesuh Khrih a thi thawk ṭhan Israel ram ah thawk. Turkey hrawnghrang ah seven churches um. Efesa te hna, Samarna te hna, ti bantuk pawl Khrihfabu bu sarih biathlam in nan hmuhmi vialte kha Khrihfa rak i thawknak cu khaka Asian hrawng ai thawkmi si. Sinain ni na va kal u law, nan hmu la lo. Museum lawng a tang. Piahṭe ah a cang. Museum ah a cang, piahṭe ah a cang. Zei ruangah zumtu nu le pa simi hna nih khan an fanu le an fapa le hna kha Jesuh Khrih an roh ta khawh lo caah a thi thi le tu ahcun piahṭe a cang cu le na. A ngaingai te cun khika khi cu zumtu zakhat ah zakhat an si ding si cang aw. Kum thong hnih a rau cangmi to si. Sinain Israel hna 5% hmanh an tling lo. Nu le pa nih pei an fanu le an fapa kha Pathian bia an rawt thaw ti khawh ti hna lo cu. Hika hmun ah cucaah cun pei Bawipa nih a thei le Moses sinah a chimmi cu pa pawl sinah a chimmi nan fanu le nan fapa kha an cel ah an kut ah nan ṭim hna lai Bawipa Pathian Jehovah Pathian na Pathian a si ti kha fek tein nan chim nan cawnpiak hna lai ti kha a pakhatnak i nu le pa mission rian ah Bawipa nih a chiah. Kan nu le hna, kan pa le hna, keimah tel kan dihlak kan rian hi ka fanu nih ka fapa nih Jesuh Khrih thei seh, Jesuh Khrih zum seh, Jesuh Khrih na zultu ṭha si seh ti hi a pakhatnak bik i nu le pa i kan mission a si. Pa le nan mission hi zeidang dang si lo. Inn ṭha na chiah lai, lo ṭha na chiah lai. Degree sang sang zong na kaiter ko lai, ṭha lo ka ti lo, kaiter bak ding. Hiti kan ti tikah hin sianginn lei le education thazaang a pe lo ti phun na kan ruah lo ding ka duh ngai. Ka hei langhter duhmi cu na fa kha a pian thar ṭung lo ahcun tangka tampi na chiah zong a rawknak ko lai cu. Amah lawng hmanh si lo, a hawikom vialte a hrawh dih hna la. Innpa vialte zong a hrawh dih hna la. A thlarau a sung rih lai. Cucaah a biapi tukmi cu nu le pa kan ca hin kan fanu le kan fapa le hi kan hmai le kan future lawng si lo Khrihfa zumhnak kan timi le Pathian pennak pi hrimhrim hi hi fale cung ai hngat ko. Ai hngatmi pi ṭuanvo pi cu dawh mong u tiah Pathian nih tu hi ṭuanvo kan pek. Kan rian a rak rit tuk ning a ngan tuk ning ti hi nihin ni caan ah van chim ta ka duh. Sinain voi tampi cu Pathian tinhpiakmi kha kan thei tawn lo a ping ah kan kal ṭheo tawn. Phungchimtu ka van chim ta lai. Phungchimtu a ngan pahnih a me pakhat in pakul le paruk ah zeidah kan hmuh? Zei si? Vanity of vanities ti. Zeizong vialte pakpalawng, pakpalawng, pakpalawng lawng te an si pakpalawng ti. Dai khatnak in pakpalawng na thok i pakpalawng na donghter. Keimah cu ngaingai tak ti ti lo ahcun vawlei cungah hin keimah tluk i Israel siangpahrang a fimmi pa le a thiammi pa le a hngalmi pa le a rummi pa le minthangmi hi an um la lo ka ti. Vawlei cung i rumnak vialte zong hi ka ṭhai dih ti. Vawlei cung i fimnak vialte zong hi ka cawn dih ti. Vawlei cungah hin nuamhnak vialte ka tlin lomi um lo ti ca nuamhnak ka tlin lomi um lo ti ca hin a mak bak la. Atu chan nak nakin hlan chan i aw siangpahrang mirum pawl kha an i miak deuh cu atu chan cu cuai hna mi aw nupi pakhat neih hnu ah dang hna a phunphun in patuai taban taza hna cuai sila a buai thlak tuk an ni lio cu um lo a duh zat bak khi bawhter khawh dih si nupi a thong an nei ko Vawleicung sualnak ka tuah lomi um lo ti nu in siseh, zu in siseh, sa in siseh, sinum in siseh, inn in siseh, lo in siseh, tidil in siseh, panchia in siseh, tangka in siseh, sui ngun chawva in min ṭhatnak, thangṭhatnak, a pawngkam riam vialte nih a hlon in a hlon dihmi pa siangpahrang pa nih a chimmi cu a ngah donghnak an zeihmanh rak si lo pakpalawng lawng te an si ko ti. Mirum zong he an thi le an thih hnu cun a dih ko ti. Misifak pa zong kha a thil dih ve ko ti. Mifim pa zong a fim tuk kan ti le a thil a dih bak ti. Aho ngaingai nih caan sau hmanh khi a konglam an chim lo ti cu. Aho ngaingai nih mifim pa zong hi a konglam hmanh va chim lem ti lo ti. Caan nih a kalpi a liam viar ko le minung vialte hi kan thaw dong ni ahhin cun kan dihlak kan i khat dih. Cucaah cun vawleicung i nuamhnak te hna, chawva te hna, rumnak te hna ti thitdeng i kan rak kawl lengmang mi te hna kan rak i buaipi mi a donghnak ahcun thlitu bak khi thlitu dawi ceu khi a si ti. Zeihmanh a rak si lo, pakpalawng lawng te an si ti. Cucaah amah nih a fialmi cu a donghnak ah phi chuahmi cu cucaah a herh bikmi le a ṭha bikmi cu hi si ti. Kan nun chungah a ṭha bik in nun hi a si ee ti. Kan nun chungah Khrih pennak ca Khrih ca i rak nun hi a si ko ti. Cu lawnglawng ca tangmi si ee ti. Kan thih hnu tiang i kan vai kal khawhpi dingmi a tangmi cu Khrih ca i rak nun bak a si ko. Cucu Pathian bia nih a kan cawnpiak. Kha donghnak bik ah kan Bible ca kan zoh tikah hin khi khi hna pawl kan hmuh hna ka chim ti lai lo. Stephen te hna, Paul te hna, Peter te hna, James te hna, cukho cun tipil petu John te hna, Job te hna, Jeremiah te hna, Isaiah te hna, Daniel te hna, Moses te hna he pa le lawng te an si. Khrih ca bak ah chungkhur khar an nungmi, Khrih ca martar tuar, Khrih ca thimi lawng te kan pa le lawng te hna an si. Hi vialte hi zoh kan pa le zumtu nihin i Khrihfa nihin i hi dirhmun kan phak khawhnak vialte hna caah Khrih ca rak nung bakmi zumnak in vawlei cungah nuamnak phun zakip vialte um ko nain Khrih ca thi le temtuar ai thimmi lawng te an si. Zoriu Ali Church Khrihfabu hna hi vawlei cung tuanbia pawl lomi lawng te si. Hi hna Paul hna hi Iranian te hna, Polycarp te hna, Justin Martyr te hna, Origin te hna, cukho cun Syrian Carthage te hna, cukhan Alexandria te hna, Jerome te hna, Augustine te hna hi vialte hi Khrih ca i nunnak a pemi an si. Pathian pennak caah a nungmi an si. An nun chungah Bawipa ca bak i a nungmi kan pa le lawng te an si. Hi vialte hi tuak u. U le nau hna, zori u, vawleicung khupthal tuanbia lettu missionary pawl hna, hi hna pawl tunai ka chimmi te hna kha cu Jim Elliot te hna, William Carey te hna, David Livingstone te hna, Hudson te hna, Teluk ram in Kawlram te hna vawleicung rampi mei altertu a ceutertu hi an nupi le an fale Khrih ca nungmi lawng te si. U le nau hna, donghnak bik ah tu lio i minthang ngaingaimi a simi Cak catial thiam John Piper te hna nih ca an ṭial. John Piper nih Desiring God timi a ṭial. A chimmi zei a si? Khrih ca i na nun ṭung lo a si ahcun na nunnak na sawksam a ti. Nihin ni caan i Khrih ca i na nun ve ṭung lo, Pathian sunparnak ca na nun lo ahcun nunnak a sawksam sasawhmi minung bak khan a si. Jonathan Edward nih a ṭial ve. Hi cauk a ṭialmi ah zei a si ti si ahcun Pathian nih zeizong vialte a ser i nangmah hrimhrim zong an ser i pa dirhmun an dirter, nu dirhmun an dirter i chungkhar dirhmun i an dirtermi vialte zeidang ca si lo ti Khrih sunparnak langhter hna seh tinak ding caah Bawipa nih a suahmi si a ti. Rick Warren nih vawlei cungah hin zeidah the purpose of driven life, what on earth am I here for ti vawlei cung i ka nun chan hi zeidah a si timi a ṭial i mah cu a ṭialmi ahcun vawlei cung i kan nun hnawhchanmi hi zeihmanh si lo ti Khrih sunparnak ca lawnglawng a si. U le nau hna, nu le va kan i ṭhitum hi atu hi kum 30 kan tlinnak kan i ṭhitumnak camtuak a si tinak nakin a biapi deuhmi cu kum 30 nan i um chungah Khrih sunparnak caah nan nupa nan nung maw ti biapi deuh. Ka fanu le ka fapa cuzat ka nei le cu e kha bang ya tinak nak a biapi deuhmi cu ka fanu le ka fapa sunparnak caah an nung maw ti hi a biapi deuh. Chungkhur khar cu tin cu kan si tinak nak a biapi deuhmi cu Khrih sunparnak caah kan nih chungkhur khar he kan i tel maw kan cawl kan cang maw ti hi biapi deuh. Cucaah tu ni biatlang kawm ka duhmi cu nangmah pumpak na nunnak siseh, na family siseh, kan nu dirhmun siseh, pa dirhmun siseh, fanu fapa le dirhmun si hna seh, kan dihlak hin Khrih sunparnak caah ser kan si a nungmi kan si i Pathian pennak ding caah a cawl a cang dingmi kan si. Kan cawlcangh dan caah khat lai lo, sihmanhsehlaw Khrih caah a nung ding kan si ee. Sunparnak caah dawk a nungmi cio kan si ko cu. Kan kawl kan hawlmi vialte a lo tlau dih lai. Sihmanhsehlaw kan i kalpi khawh ning cu Khrih sunparnak ca kan nunmi te lawng si te ko lai hi ti kha chim ta ka duh um si. Cucaah Bawipa nih sunparnak ca an herh ahcun khiar len duh hlah na tam lo. Van pu an tian zakhat pu tian hei pe ko thongkhat pu tian pe ko na nunnak ti le pe ko. Zeicahtiah nangmah ta um lo Pathian ca na pek khawhmi um lo Bawipa ta lawng ta sel a caan a cu tik an hal bia kha si. Sunparnak ca si ti kha tuchun i kan i hrawm khawhmi thazaang kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.